kapmang sajakmang abo nai ka hangke mukti siklaisi dati dadro hamrinani musung kha hamoi kaham krengkhai tongma se naina musung siobona aboni bagai sang sai toklai tongo bini man je mansak sang bini bagai sai toklai mane onek balo kha bini video mang sang sanamlai tong mane onek balo kha abono sang tabuk jokhon chini public chini Tiprasa rok chini maya ganang chini borok soba tongba sang wan soklai mane bini treatment dati khainani ba khanai aboni bagai sang bono Bangalore shows khlaika Bangalore ni duita hospital sang shows khlaika Pulano lam so sinite taukte book sono sinite Mr. RD Hacker YouTube channel o hengete taukte book song tini ni mapling ko paise thanai salne simi sinite koroksa bokjuk Sanjana Debbarma sinite Tiprasa Lukurok hamjam ngriwi eba chobajo khlaimani yaklo tabsu jora sinite bokjuk Sanjana Debbarma Father hastewo sakham nainani bagui eba bonotei doctor phunungnani bagui tabsu jora talangai thanglajak sinite dara pohor song Tei amani yaklobo tini salo sini tei bokjuk Sanjana Debbarma Father hastewo sakham nainani bagui talangmani yaklo eba Father hastewo no sogoi jak tabjuk jora Kolkata wo ajarawo tini salo sini tei dara Pohor Debbarma sini tei Tiprasa Lukurok no sini tei bokjuk Sanjana Debbarma no teinai Magistrika eba nangmani kokrong no sini tei Tiprasa Lukurok no kobe kokno sawi khnarika tamne blobai ke thanai salni simi abai ke sini tei Tiprasa Lukurok sini tei bokjuk Sanjana Debbarma abai ke hamjam mungkri mani yanglo tabsuk jara bono Father hastewo sakham nainani talangi mangkha dinai tei amni yanglo bo sini tei dara Pohor Debbarma sini tei bokjuk Sanjana Debbarma bo belekno khairok jaka tamne bele asu sal kedungma dara rombai bebar manjak mani yanglo eba tabuk bo hamyako tabuk se jora eba Father hastewo talangmani yanglo bo hamji di hinai eba talangi bo hamnani situng hinai abai kok thenoni bisingti bo tini chalo sini tei dara Pohor Debbarma sini tei bokjuk Sanjana Debbarma ni bagui abai ge sorika eba sini tei Tiprasa Lukurok ni boskango abai kok therong tengya chawi khnarika pharingate taukte bo songseng bichi kok chewi tini chalo sini tei dara Pohor Debbarma sini tei Tiprasa Lukurok no sini tei bokjuk Sanjana Debbarma no teinai tabanai Magistrika eba babai ke Kok Kwchar Kha abnot ni jingkisa kahamke jeng sini tei dara Pohor Debbarma ni khongni bisingte eba mapni bisingte jingkisa kahamke naina leno hengete taukte box no kisa kahamke naina di tini no mapni no aboni bagai tini belai important norok joto sio tei saimano sini Tripura o kuya Sanjana cancer patient cancer bone cancer manjagai tongmani ngai social media o belai viral lang tongmani hamyani viral ya kahamni viral bono sobalai mani bini hamya pirjak ting mani abo haikai sini do phajo to Tiprasa rok kha nangai bono sobalai tong mani abo se viral belai hojora kha nanglai Tripura ganangai kolai sai tong kha sang abo haikai bono khairok mong hamjak mong sang phonoklai tongo nge hojora bono hambai renai sini jo to Tiprasa rok bono khairok jak baikha asakno soba baikha noroi ridi phele dangja noroi di bai noroi di jangan jak comfortable di takhaje belai khai bo kosto nangjagai tongo ngai sini connecting flight salaijaknai ba sini Bangalore ni flight thangkai sarata o ngai tabo 6ta haisiko tei 2.5 ghonta tongkho aboni bagai nasinglai ma tongo ngai bini bisma tei bekreng sajakmani bagai bono wheelchair o basa asogri toni maya ngai oro rokona musungjagai oro mokholai ma toni jakha yango bini baba ayang bini ama amo haike ma toni jakha ngai mai bo sai me abo mai sarina hamane mai sai me ya abo da gad dari dehen
Oh. Kapmang sajakmang abo nai ka hangke mukti siklaisio dati dadro hamrinani musungkha hamoi kaham krangkhai tongma se naina musung siobona aboni bagai sang sai toklai tongo bini man je mansak sang bini bagai sai toklai mane onek balokha bini video mang sang sanamlai tong mane onek balokha abono sang tabuk jokhon sini public sini Tiprasa rok sini maya ganang sini borok soba tongba sang wan soklai mane bini treatment dati khaina ni ba khanai aboni bagai sang bono Bangalore shows khlaika Bangalore ni duita hospital sang shows khlaika aboni bere sang bono Sri Shankara Cancer Hospital tlangna ni bagai sang final khaigata ingke tabuk tlangai tongo tabuk Kolkata airport o sok paijak ingke sang Bangalore soginai sarai garta o soginai ingke sang tinini bisingno bono emergency o tlangai hospital o boti khlai rinai khana hangkai doctor consult khainai ingke sang already chini Bangalore Tiprasa team ni director brother Dinesh by Kok Kwchar Kha bo phaiei sangno receive khlainai bini bai thangni mal khongbai hospital tlangnai tei ani khoroksa pal ani dol Bagwi Tei bo hangkai hejamarani sini yangni no bono belake hambai ang bo bai kok sawi no जों दिनै हस्पिटाल चुज खालामनो बेंगालुर चुज खालामनो इनके जों बेंगालुर बेलाय ट्रिटमेंट गाहाम होनाय गाबोननि बागै जोंहा बाहायके कन्टाक्ट खालायो फायलाय जामाने इनके जत हस्पिटाल ल बतिनि फुङाव हाय कक सालायका जत बयंग मैनेज खालाय दङ जों थांखाय सगैखाय बनो हस्पिटाल बति खालायरिना सेमेसे इनके बेलाय हामबाय तानि दल Bagwi Debbarma Dukhu belai hambai mario bo bini duty tong mane bising te pano bo Kok Kwchar Sanjana ni bagai onek sai to tong ingke sang aba haikeno tlangai tongjao norokni support norokni hamjak mong norokni soba mong baita जों to mongsa khlaiman jaya जों physically bini bagai samong khlalai tongjao ingke jotono wana laijak bini nokhongni borok bini baba bini ma bini Kwchar ingke কয়েকদিন কাহামকাই মা থলায়া মা চালায়া সঙ্গব আবহাইনো মিয়া বস 12টা 1টা হুসকাং বাহাই বনি নকনি হাইলাই মানে আমো হাইকাই মং সং কষ্ট খালাই দं আবটা সং তো কষ্টং ব বুসকাং নাই মুক্তরাই মাসায়া মানংয়া জরাওয়া সকসি ইনকে বলে বুসক কলকমা সাল রমই আবহাইকে কষ্ট মানাই ফাইকা अवश्य बेलायखे टेक्टर नांगो बनो नगै ते बेलायखे कष्ट नांगो ता थैपनो दंरा थुकिसे फायदा थैदा दं थैपनो दंरा